Spójrz na nie. Widzisz, jak jestem ubrany? Wiesz, ile kosztowała mnie marynarka? 1500 papierów. Proszę pana, to jest jakieś tragiczne nieporozumienie. Chyba czekają na mnie. Tak? Tak. Dzień dobry, zastałem Jolkę? O Boże, skąd on się tu wziął? Taki piękny. Pawle Jedyko, czy chcecie dobrowolnie i bez żadnego przymusu zawrzeć związek małżeński? Proszę powtórzyć pytanie. Czy chcecie dobrowolnie i bez żadnego przymusu zawrzeć związek małżeński? Proszę bardzo, czy ktoś mógłby mi pomóc? Będzie musiał radykalnie zmienić styl życia. Nie będzie już chodzenia razem na dziewczynki, koniec z alkoholem, nie mówiąc już o mocniejszych używkach. Dajcie tu jakąś muzyczkę. Gadają, że jak w sobotę zmówiny, a w niedzielę ślub, to pewnie za tydzień chrzciny. Jak mnie pocałujesz? O! Tego umowa nie obejmowała. A teraz gwóźdź programu. Dynamiczna para taneczna. Przed państwem państwo Ciamajkowie. Wszystko już w życiu widziałem podwójnie, ale to jest najstraszniejsze. Chodź, zwiedzimy sobie pięterko. Ale się porobiło, co? Ja tam wódki nie lubię. O, wiesz, że wiro importowałem. A jak zamiaruję na wsi na urzędzie się utrzymać? Zaraz dostaniecie coś ekstra do picia. Coca-Cola. Tylko muszę wyciągnąć ze studni. Jestem również wykwalifikowanym kulturalno-oświatowym. Zorganizuję miłą, przyjemną rozrywkę. Proszę być zupełnie spokojny. Miła kosa na kamień. On z nią zrobi porządek. Troszkę pocieszyłem. Przypomniałem sobie, że jestem ubezpieczony w PZU. Tą drogą pospieszyli się. Dosyć to podejrzane. Oj, ale ja to sprawdzę, gdzie trzeba. Dobra, nie poznaję kolegi. Cicha woda. Ale jedna tam miała bimbały. Ja państwa bardzo przepraszam. Ja mam smak na dynie z zacierkami. Od 3 lat nie miałem nic w ustach. No, kończcie flaszkę i do domu. Nie sądzisz, że polskim chłopakom też przydałoby się trochę luzu? Ja chyba jakaś idiotka jestem. Oranżada jest bez bąbelków. Wyginam śmiało ciało, dla mnie to mało. W kasę jak genioreczka, ten szwagier pyzdra. Koko Jumbo i do przodu, to moje hasło. Dobre, nie? Was, bracie, spójrz jak oni się ruszają. Przykumaj te kocie ruchy. Znamy się mało, więc może ja bym powiedział parę słów o sobie najpierw. To co, zapraszam na górę. Szefa jeszcze nie ma, ale to nic nie szkodzi. Napijemy się trochę buteczki, potem wpadną dupeczki. Albo odwrotnie. Kto ty jesteś? Laska. Będzie musiał radykalnie zmienić styl życia. Nie będzie już chodzenia razem na dziewczynki, koniec z alkoholem, nie mówiąc już o mocniejszych używkach. Może jeszcze siusiu przed wyjściem? Nie, dziękuję, nie. To jedziemy. Ile pali? 5. Nieźle. A mój wagon 10. Czy chcecie dobrowolnie i bez żadnego przymusu zawrzeć związek małżeński? Proszę powtórzyć pytanie. Ja nie lubię 2 razy jednego powtarzać. Ja tam wódki nie lubię. Widzisz, synku? Tak wygląda baleron. Żeby na spotkanie ze mną nie było sali, plakatu, kogoś wprowadzającego, czy nawet publiczności? Pan żonaty. 3 razy. Komary rypią. Przejdźmy do środka. To jak mnie pocałujesz? Czasami żałuję, że nie urodziłem się czarny. Idę na taras i wracam zaraz. W imieniu sekcji koźlaków żądam pełnego wydania bajek braci Grimm! Chodź, zwiedzimy sobie pięterko. Swoją drogą, pospieszyli się. Dosyć to podejrzane. Oj, ale ja to sprawdzę, gdzie trzeba. Oj, dobre to były czasy. W potrzebie i granat pod ręką był. I karabin. Już się troszkę pocieszyłem. Przypomniałem sobie, że jestem ubezpieczony w PZU. Do tej pory, synu, dzięki mnie, siedziałeś w swoim klubiku i oglądałeś na wideo filmy o murzynach. Ale ja nie będę żył wiecznie. Gadają, że jak w sobotę zmówiny, a w niedzielę ślub, to pewnie za tydzień chrzciny. Pani jest jeszcze za młoda, żeby z nim obcować. Grzeszysz. W kościele cię nie widzę. Dobra, nie poznaję kolegi. Cicha woda. Oj, łakomczuszek z pana. Ja widziałam, jak pan przełknął ślinkę. Szczerze panu powiem, że ja to mam w życiu pecha. Tak, ale szczęścia właściwie trochę też mam. Na zmiany. Uspokój się, nie pij tyle. Od 3 lat nie miałem nic w ustach. Znamy się mało, więc może ja bym
powiedział parę słów o sobie najpierw. Ale jedna tam miała bimbały. Zobacz, bracie, spójrz, jak oni się ruszają. Nie sądzisz, że polskim chłopakom też przydałoby się trochę luzu? Przykumaj te kocie ruchy. Moglibyśmy się od czarnych wiele nauczyć. Coco Jumbo i do przodu, to moje hasło. Dobre, nie? W szkole w klasie pierwszej A. Pani jest od rana zła, bo na lekcjach znowu nie ma dzisiaj trzech. Nie ma Stasia, co powtarza, Rysia, co się źle wyraża oraz Zisia, co w tej klasie się postarzał. Stąd też targa panią gniew, no bo nie wie, co im jest i najgorsze, że to często im się zdarza. A tymczasem Stasio, Rysio oraz ten najstarszy z Dzisio namawiają się nad ważną sprawą w krzakach, bo jak okazało się, jest nareszcie w końcu gdzie się zabawić, bo od jutra już u Stasia starych nie ma chata wolna. O, będzie bal, o, będzie bal, o, będzie bal. Na muzyce dzikie dzikie. Już Gabrysia o tym wie, powie Zosi z drugiej C, tamta Litce, co całować się już umie. Przyjdzie Danka, ta od Janka, co nie wierzy już bocianka, wszystkie przyjdą, no bo w końcu się rozumie. Starych mi ma chata wolna, o, będzie bal, o, będzie bal, o, będzie bal. Na muzykę tańce dzikie i pięć lat, i pięć lat. Gdy nazajutrz zapadł zmrok, wszystkie przyszły, jedna w kok, dwie warkocze, reszta gładko uczesane. Noc zaczęła się od tank, z Dzisią, z Litką grawa bank, pozostałe są dopiero oswajane. Do północy było miło, o rysunkach się mówiło i o śpiewie, kto ma piątkę, a kto nie. No tylko Rysio nam wzrok miał mętny, no. Zresztą coś w obrazach ręczny. Potem każda z par się skryła wzorem starszych w kątach willi. Zgasło światło, cisza była po chwili. Z pokoiku wyszedł z Dzisiu, gdzie do Litki się sposobił i do Stasia mówi cicho: Stachu, co? Jak to się robi? Starych mi ma chata wolna, o, będzie bal, o, będzie bal, o, będzie bal. Na muzykę tańce dzikie i pięć lat. I